Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Ndabaramukije mwese dusuye guhura kandi kuri uno munsi. Izina rya Jini Gahoza Nadege. Dusuye guhurira mu kiganiro Mupupu, ijwi ry'icabona ca Kristu, aho nza kandi kubasangiza intahe ivy'Imana n'ukuri yankoreye, uko Imana yampinduye, kandi n'ico navyizemwo. Haleluya! N'ukuri ndizera cyane ko nawe bishobora gufasha, kandi noneho nawe nkagutumira kuca ugenda ukabicaho na ca Kristo aho ugeze hose, aho uri hose, ico Imana yagukoreye, ico Imana ico yabaye kuri wewe, yaguhinduyemwo, ukaba nawe ugitanga. Ntituvyigungiremwo, ntituvyigumizemwo gusa, ariko nukuri bitubere ubuzima. Mugabo ubwo buzima nukuri bushungurike, bube rwa ruzi runini nukuri ruza rugaburira n'abandi, ruhimbura n'abandi. Amen. Jewe rero no munsi nkaba nifuje ko twobandanya ku vyerekeye kwitora mu Mana, ku agaciro kacu, kumenya abo turi. Haleluya! Kubera ni ikintu je novuga cane mu bintu vyansikamiye, shetani yari yamboshemwo cane, nari novuga asa merci, novuga gute, nari uwumworohera kuri aho hantu vraiment, kubera nibaza ko yari ahantu naretse ibintu, abantu, uko umuntu wese ashatse, uko ikintu cose gishatse, nkagifatiramwo, nkashaka kucironderamwo, nkashaka kucitoramwo. Kandi ivyo vyose tureke nuko bihindagurika, tureke nuko atari n'ukuri. Nasanze vyarambera ikintu gituma umunezero wanje udashika, kandi ari umuntu akunda umunezero, noshaka ko minsi yose nezera. N'uwunzi washaka ataba azi izo ngwara ndiko yokubwira ati: "Nadege, umuntu yamatwenga, yamanezero." Kandi vy'ukuri ni ikintu cangirira neza, cama kingira neza. N'ubu ndakunda gutwenga, ndakunda umunezero. Mugabo ntiyaba ari ikintu canyivye umunezero ca mbere, yari uko kutamenya uwondi, bigaca bintuma naraba mu ma dépressions kenshi, mu ma dépressions. Sinzi ingene nokivuga mu Kirundi, mugabo novuga nti ni hakurya, ni nk'umuntu yumva atagaciro afise, aca mu bintu, ivyo bintu ahubwo bikamucamwo. Ariko navuga nivyo biheza bigaca aba arivyo bigusumba, aba ari ivyo ntubinesha, nivyo bikunesha. Ugahura n'umuntu ashobora kuvuga ko ikibi, ashaka agira iki, wewe nawe ugaca wumva ari uwo nyene, ukumva nukuri. Hariyo umuntu yavuze ngo iyo tutanyarukije canke tutitayeho kumenya abo turi, abandi bazobigira, canke ibindi ibintu, ibihe canke ibintu bizobikora mu kibanza cacu. Kandi rero bizofata, kuko mu bintu umuntu anyotegwa n'ikintu novuga ko ico abantu barondera harya, nibaza ko umuntu ashobora kubona ariko yiruka inyuma y'amahera, inyuma y'abagabo, inyuma y'abagore, inyuma y'ikintu, y'ibintu vyose, ukiyumvira ngo uriko urondera ico kintu. Mugabo hariho tureke kuri kurondera ya Mana, haleluya, twitoramo, uriko uranarondera wewe nyene uwuri. Mugabo kubera tutabisobanukirwa, turiruka, turarushe, tuguma, kandi noneho tuguma twebwe nyene turi expose, sinzi ko nabivuga, turituma tuba abantu boroshe cane, ko shetani atubabaza cane, atwica, atwiba umunezero, atwiba amahoro y'Imana, nukuri akatubesha, akadutwara, agakuramwo, akatwibagiza, agatuma tutanamenya urukundo rw'Imana. Urumva nuko rero je numva ko nukuri mu kubasangiza iki kintu, numva ndiko ndabasangiza umutima wanje, ndiko ndabasangiza ubutunzi. Nukuri ndababwiye ngo naratoye ubutunzi. Imana n'ubutunzi bwanje, nukuri, ni kubera uwo iri muri jewe, n'ivyo nayikuyemwo. Haleluya! Urumva rero kuri ivyo byo kwimenya, icya mbere nashaka ko uno munsi twovuga, ubushize narababwiye, nariko ndababwira ukungene Imana yaje kumenagura, yaramenaguye, ntangura kuvuga: "Mana, none mbega naje iwawe nca ndamaramara, ca mba kimaramara?" Mugabo yari aho Imana yashaka kugira insubize neza, imenagura ivyo vyose nabanje kwitoramwo, ivyo vyose. Nejo aho yompamagaye, uko yoshatse, ntoshobora no kuyinezera, niko novuga, kubera mfise ivyo numva biri bifise agaciro, kandi ari vyo nikuramwo agaciro. Mugabo Imana ikavuga ati: "Ibi bintu si vyiza, bizokwama bimbera intambamyi kugira ndagushikira, kugira je nawe tugirane umugenderanire, kugira unshire mu kibanza ngwiriye kubamwo kuri wewe mu mutima wawe." Urumva nca nsanga. Sinariko ndabitahura ko nabitahuye mu nyuma, kandi n'ubu mbandanya. Ni ukuri, uko mvuga intahe niko na jewe mpezagirwa. Ni ukuri, sinobabesha, ndahezagirwa ubwanje. Umenga ngira ndi wa mbere ahubwo ibintu ngira bihezagira, kubera nca nsubira kwibuka Imana ukundi gushasha, nsubira kwishima ukundi gushasha. Urumva rero, muri ivyo bintu vyose Imana irabimenye. Mugabo ico nagize nuko naje ndaguma niga ico Imana yariko irakora. Rero harya uku naho tutabimenya canke tubimenya, ko ico turiko turarondera ko ari kumenya ko ari Imana. Muri uko kumenya Imana, ukaba nawe wirondera, kuko uri mu ishusho ry'Imana. Uwirondera yakwiye kwirondera mu Mana, haleluya. Mugabo kubera duca tuja kurondera mu bintu, tukitora mu buzi, mu ma titres dufise ku kazi, tukitora mu vyo dufise, mu butunzi dufise canke mu bukene dufise washaka, canke mu bushomeri bwacu, canke tukitora, sinzi, mu vyo abantu batwise, ubu abantu batwemera tukumva turabahatari, canke abantu novuga gute, baducinyija twumva natwe turi abantu bataco tumaze. Ivyo vyose washakane n'ibintu bihinduka. Ejo wari ucinyijwa, ejo ushobora kuba uwemegwa, uwemegwa ejo akaba ucinyijwa, uwatunze ejo agakena, uwukenye ejo agatunga. Ibintu vyose birahinduka. Ikintu conyene kidahinduka ni Imana. Ni nuko uri umwana w'Imana, haleluya. Uri uw'Imana yiremeye, uri uw'Imana yigiriye mu ishusho yiwe, yakunze, haleluya. Uye kandi n'ubu igikunda, kandi ifise umugambi wo kuzokwama igukunda, haleluya. Ivyo bintu, naho isi izogenda, naho ikintu uzokwama uzi ko wamye uri mu ishusho y'Imana, nuko inanagukunda cane, ni n'ubuntu, haleluya. Ico rero tutagitoye, tuja kurondera mu bindi. Kandi rero turondeye mu bindi, tureke nuko ico kintu gice kitubera ico dukurikira, ico duhayagiza, ico dushira hejuru mu buzima bwacu, ico turondera, ico twirukira, ico dushaka gukorera. N'uwo muntu ashobora kuba ari ikintu canke umuntu. Muri ivyo vyose uzosanga rero Imana tuyikuye mu kibanza cayo, ugasanga aho Imana ishaka ko ibi iya mbere mu buzima bwawe, ubunye n'akazi ari ubuzima bwawe, niho n'akazi ari ka mbere. Ejo Imana ikubwiye ngo hagarika ico kintu kubera ndagufitiye uwundi mugambi, ntushobora, kubera akamana kawe, ico kintu cabaze kuba ikamana kawe, nico wumviriza, nico ushaka guka, nico udashaka guta. Wopfuma ivyo vyose Imana urumva wishira ku mpande. Kandi washaka ukaba uri umuntu uvuga uti ndakunda Imana, ndashaka gukorera Imana ukuri, ndiki niki, mugabo ugasanga waratsikamiwe. Rero nsenze n'ukuri kubw'ubuntu bw'Imana bwambayeko. Ego, ntivyari vyoroshe, ego vyari baba. Ni ukuri, bishunguruke ku muntu wese Imana izi ko abikeneye, haleluya, akeneye ko ivyo byose vyafashe ikibanza cayo bimeneke, kuko uwa mbere kandi wenyine ushobora kwitoramo vy'ukuri abo turimo ni Imana, haleluya, kuko yatugize mu ishusho ryayo, haleluya. Ico kintu kindi cose witoyemwo, uri uciye uba ni nk'uko uvuze uti ndi mu ishusho y'akazi kanje, ndi mu ishusho y'ubutunzi bwanje, ndi mu ishusho y'ubushomeri bwanje, ndi mu ishusho y'ubukene bwanje. Nta na gato, ico kintu ni kinyoma, kandi niho Shetani adufatira.